Sorkar pen keduk kelak aphan akejoi pen keron asang Tarapung arat aphan kipi ponpe lapen sang kachojor chonghu-et aputhak pherangke amei kangni. Lakha 25 Nilip kaparlo Upper Tarapung lapen Lower Tarapung arat aphan sorkar pen FP sop Hordar Ramsing Kro aphan paklem toilo. Laso along Tarapung arat kedukdet apot achiklo jon vangta Tarapung pen Dolamara an machine berdun bomlo. Seta Ramsing Kro kachomatha abang receipt ta pipe lapen sang ta dunpeder muchot te kelongdunde abatai dopik anlo. Lapen ahut pen ke sang piji pupo vang nak titi, asang jor chonghudet titi pu pen Tarapung BJP local committee atum pen FP sop ke Ramsing Kro aphan ke peklonglelo lapen paklem longlelo. Athe Ramsing Kro ke Nilip amonit ta kalilo, Duarbagori amonit binonglo. La-anchot ta kalisi nelitum local committee aphan ta abatai batai nongno nangkejo lapen rat aphan aduk kanghoi penang an akesung chetong nanglo. Lasi pini Paipai niphai 13 arni pherangke amei ingni ponlo. Lasi non kikhibom MAC Pobitro Rongpi aphan pherangke amei pen FP sop Hordar Ramsing Kro aphan license ingthan vek nangji pusi local committee BJP ahin akehai Pobitro Rongpi aphan choningri pon. News Desk Report, TK News. Dak Upper Tarapung PS along dak Khorsing Lekthe arong along pini nelitum labangso achatai along press meet kangni nangkok, mate kedo nangkok press meet kangni alamthe lalo. Si pini aphrangsi lake social la media hoi atum aphan seme neli ahin pen akero pilo. Alanglitum dak nelitum kehang pen alangtum nangkachetongdun apot neli ahin pen suri suri akero pilo. Lasi pini nelitum bikhekkoi dak press meet kangni nangkok alamthe lake kedamtang hithi rui ruini aphrang pen Tarapung along FP sop asang alam ke aputhak penang an arat atum inut inut pen alam klanglo. Lasi kadokave arlok along kechisorsar sai mate kachipu sai alam klanglo. Laso aputhak kapangsamji mate kachingvaiji aphan nelitum mei chehanglo. Laso angbong si pini nelitum dak press meet ingnilo. Lasi nelitum kangni nangkok alamthe abang lalo. Alanglitum laso asang kedamtang apor an seme nelitum arlok along penang kechokche dolo sitame nelitum pusi langdun ingsamdunri pen mate ingsamjin pen si nelitum pu si pakeng bomlo. Sitame non adhu an abang alangli Ramsing Kro alangli sitame asap o keklem par mate akechokche dokok ajoine si pini nelitum press meet ingni nangkoklo. Lasi alangli rat along kipi nangji apaipo ateng pen kipipedet sang kejor pu alam ke keklang pen ajok. Lasi laso asang kejor chiklo jonni anbak alangli pipedetlo. Lapen pi pen sitame puthot angsong pen a-report ateng pen pute dak kelongle si 50% si longledetlo. Lasi laso aputhak rat kahuri sai along nelitum PS along pen neli president hoi lapen arlok isi along seme thekthedet ta Gaonbura hoi association, Gaonbura association along seme president hoi pen neli press meet kangni ke lalo. Arlok along kemesenji aphan, nat nat lahin lahin ning chingsamji aphan. Lasi pini nelitum achatai along ladak nelitum kang keningje nangkok ke alangli sang kechojor aputhak point isi lo. Lapen point hini angbong along abang ke alangli isi lake chokche abang ke lalo. At kedamtang asang along nelitum local committee aphan klem kechokche along aputhak. Athe local committee atum dak penang amonit atum akacherap do, local committee atum si sang kechojordun, lapen local committee atum dak BJP along keklemdun worker atum si sang kepanglim mate sang kechojor-et pu alam ke keklang along abang. Lasi nelitum lamklar kepi kangtung. Lasi nelitum dak thangnat akacherapdun ave. Lapen nelitum laso along sang kechojordun pu pini nelitum chethekdun longle. Lasi laso along abang nangli la kadokave arat atum aphan seme neli ahin pen lamklar pilo. Lasi alangli akechokche la local committee atum aphan seme lam karbok pondet lapen akechokche adai kipi kedokok pen ajok neli ahin pen alangliphan aphrang kedamtang hithi angbong seme warning pilo. Lasi laso angbong pen lamklar chipi tu pu seme alangli ahin pen lamklar chipipedetlo. Laso apotsi pini nelitum rat aphan lamklar kipi kangtung lalo. Lapen isi a-point abang ke alangli rat akehang ijo alamthe ta rat along seme nelitum hoi pen seme a-support kedodun nangkok mate pini lam kepaklang dak nangkok abangke alangli non abangke Nilip pen dak mate Tarapung ahavar pen alangli Duarbagori along dokoklo. Laso kedo pen alangli klembom seme kedamtang an abangke nelitum approve longle lapen alangphan thang adai pimo ave masi nelitum pu pekeng bomlo. Laso pen ajok non abangke alangli ID pen danglok, document pen danglok, kadokave along sitame alangli Duarbagori along si kadokave chiklem-et pen alangli Duarbagori amonit pinak apotsi rat atum abang dak nelitum local monit nangji pu akehangjo along apotsi nelitum tame laso aphuthak si pini press meet ingnilo. Lasi ahoklo, rat atum akaningje along seme la kadokave kechokche along seme nelitum lang tarlip dunlo, lapen nelitum munthi dunsi nelitum pini laso amei along nelitum ison son ni penang atum pen chingki chethanlo. Lasi non abangke nelitum hoi pen klardak alam kepi kangtung lalo, neli ahin pen kaningje kangtung ke. Lasi alangli kadokave a-point aphuthak nelitum karju lapen alangliphan warning kepi angbong sitame alangli lam klar kechipipedet pen ajok alangliphan seme adai do asonsi nelitum tin pon nangkoklo, lapen alangphan akoi pi pon nangkoklo. Laso akoi kepi along pen abangke nelitum abangke pini kacherai pon abangke lalo. Alangliphan abangke kepesang kokji lapen akaprek si kelar lar plot nangji pusonsi nelitum ahin pen klardak alam keklarlo. Lasi non abangke AP SOP abangke la nelitum kangvai thuji a-candidate pini netik angbong abangke akaprek along sitame, akaprek abang sitame, akabadu along sitame, akaprek alam abang nangklangkledetji aphan. Lasi akimi kangvaiji aphansi nelitum ahin pen cherai ponlo. Lasi nelitum ahin pen pini klardak rat aphan pachini abangke, ram pen abangke la AP SOP along abangke peklem longlelo. Athe alangli mo pen nelitum ahin pen klardak alam lalo. Sonthom a-point pensi alangliphan pisun ponlo. Lasi angsong along kedo MEC sir pen danglok, la kadokave akethe keding atum seme laso along, nanglitum seme munthi pen nelitum along Tarapung akeduk kesung rat atum akepo along kemesenji aphan nangkacherapdunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Athe dak rat atum keningje akoi kepi along pen non abangke ahok asonsi plangdetlo. Athe alangli kadokave adai alam monit atum hangjo along sitame thangnat kachethak kavedet lapen lam klar kachepi kavedet pen ajok nelitum abang sitame non abangke rat along abe kedun asonsi dun nangkoklo. Laso apotsi nelitum hoi pen alangphan kepasun kangtung lapen alangliphan kelang selet lapu kali. Bonsita alangli akeklem kechokche rat atum nelitum along a-report pen nelitum kelangdun tarlip pen, so report kelong ateng pensi pini nelitum press meet ingni nangkoklo. Lasi ahoklo, alangli sonthom a-point kechokche pensi pini alangliphan kepesangji mate kelar phitji aphansi nelitum cherai ponlo. Athe sonthom a-point ke mo pen nelitum chethan ponlo. Isi ke alangli sang kachojor alam ke aphuthaklo, lapen ison a-point abangke alangli dak Tarapung ahavar along pen mate Nilip angkang along pen, Nilip a-constituency along pen alangli dak thangnat a-document seme dak avedetlo, alangli Duarbagori amonit asonsi cheplangdetlo. Lapen eson abangke so sang alam ke along pen nelitum local committee aphan BJP aphan nongno kipi lake neli ahin pen kroikre apotsi alangliphan abangke laso nongno abangke pipedet nangji. Apotsi alangli laso nongno kipi along seme neli ahin pen lam klar chipi tu pu alangliphan karju mate alam hoi kipi along seme alangli lam klar kechipipedet aputhak apotsi lason thom point penlo. Athe alangli keklem kedam la kadokave kechokche dolo seme nelitum ingsai dunlo lapen milai dunlo, seme lason thom point along pen alangli kechokche aputhaksi pini nelitum so press meet along pen klardak alam pen rat achatai along nelitum kaningje mate kethan nangkok alam theke lahenlo ungtum. Lasi alangli ke kedamtang an abangke ahok nangli karju alam la receive abangke bangphutin name longle. Lapen non nanglitum keklem, non kepaklem ponji a-candidate nanglitum kachingvai pon thumi do ma? Pini abangke, laso aputhak abangke nelitum abangke la kevang, laso non kevangji kepaklemji akimi a-candidate abangke pini amat ke nelitum jong pon phit thekthelang. Sitame non abangke nelitum akaprek abangke pupu tame nelitum a-candidate abangke nangkokpo. Lasi neli ahin pen kachiningri ke lalo, rat aphan kachechak un, lapen rat aphan mesen pen klem thek abang pu. lake non rat pen chingvai nangji, lapen keklem abang pusitame methang aning ahang pen rat aphan akachematha abang pu asonsi klem nangji. Athe methang ale aphan chot abang ke ali ta nangji pu asonsi neli ahin pen pu ingtung. Athe non kedamtang ason rat atum akeduk kesung chingjinso meme. Athe Tarapung arlok dak Tarapung pen Dolamara an kedam po dampo damnak. Lin povet asang pen arnisi chepamam pen long amde pute ko-an akeduk athe kedam kevang keduk arve ar-e kadokave do. Laso apotsi lahai akesung pen abang ke papu vida nangji badu le klem seta. Lasi non alangliphan kepasun nangkok setame laso haihui a-cause pen jok alangli ta sun nanglo. Lasi alangliphan kipu thekchot labang kali ta nangji. Aphi kevangji an setame akimi aphan si klem nangji. Lalo. Duarbagori 26 constituency VDC chairman Sarkoi Rongphar pen japonsi Tiranga bike rally padopon. Duarbagori 26 constituency VDC chairman Sarkoi Rongphar aphan BJP sorkar pen kapathik ateng Tiranga bike rally pado nangji pu pen pini Duarbagori 26 constituency keparlo Dalamara angkang setame arong arong bike rally damlo. Bangso kedam nangkok aphuthak ke lapu henlo. Non nangkeleji 15 August celebrate nangji. Athema khei dhorom party chipupe pin pen India adet angkang akhei tin setame kejok kelong arni mate methang ajakong kachelong arni lo. Lasi bangso arni ke ning arong pen talon dun nangji pusi kapachethang asai kedenglo. Lasi Tiranga bike rally paman ponlo pusi pini Duarbagori 26 constituency VDC chairman Sarkoi Rongphar ahin pen pherangke athengno pangdakpon. Dalamara pen Dorsing Tokbi report, TK News. Pini bike rally kedam alamthe ke lahenlo je pini India Independent Day, Bharatiyo Swadhinota Divok ingdeng 78, mane 78 Independent Day labangso celebration aphansi nelitum Bharatiya Janata Party, BJP ahin pen nelitum pini dak Duarbagori BJP mondol pen ta nelitum dengponlo. Lasi nelitum pini labangso asai kedengpon lake pini Bharat Swadhin kelong arni isi aman kipi atheke adon adon rongtin amonit atum abangke laso bak celebrate dun-et un-edet tahai. Lasi nelitum ahin pen rat apharman si pini abangke celebrate ponlo. Lapen rat aphan ajoine si pini nelitum Bharatiyo Swadhin kelong ahut kosonsi karjap thip ma leaders atum ason thaksi nelitum Bharatiya Janata Party ahin pen ta nelitum kosonsi rat aphan ajoine arjap pon thipji pu laso abang ta angthek pini paklang pon. Okay. Subhas arni ke nelitum ta celebrate ji he. Sitame pini abangke advance nelitum laso program kedeng pon dolo. Lake pini pen cheng ponsi penap Safai Abhiyan ta padoji. Pen ke up to 15 August an ke nelitum laso program nelitum deng ponpo. Ayo. Oh, lake nelitum la keposar ponlo. Je rat aphan kepachinilo je Bharat Swadhin kelong arni lo pu labangso lasi nelitum ke la flag pensi nelitum damlo. La flag aphan nelitum aman kipilo. Lasi rat aphan nelitum pu paklang ponpo lapen pathek pon longpo. Lapen nelitum party ahin pen tame laso atengsi nelitum decision enlo, high command pen ta direction pilo. Laso ateng pensi nelitum pini dak Duarbagori pen ta nelitum klem ponlo. Okay. Nelitum Bikheke Bharatiya Janata Party, Bharat Swadhin kelong arni labangso nelitum District Committee pen kapinkhat ateng dak Yuva Morcha atum aphansi pinkhatlo, lasi Yuva Morcha atumsi pini organize lo nelitum Bharatiya Janata Party ahin pen. Lasi pini ilitum kadokave tame participate dunlo, athe pini ning arong arni. Lason thaksi ilitum kadokave pini pen, ilitum Bharatiya Janata Party pini pen penap Safai Abhiyan pen ako mo 15 arni flag kangthur la-an abangke nelitum continue program dopon thorji. Lasi lason thaksi kadokave nelitum la pini labangso program keklem ason thak kaprek kaprek atum sitame keklem ponji aphansi nelitum Bharatiya Janata Party ahin pen tame akaprek kaprek atum aphanta choningrilo. Lasi nelitum ahin pen pini bikheke labangso a-bike procession mate bike rally abangke, achipi abangke nelitum lake vangji 15 August aphan celebrate labangso ke program kedeng pon.